Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas na napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitan nyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo iti dahito yung programa kat maibasa da kita pakasalitan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Ni Heidi ti pakasalitaan nga napuluan apay nga isupay. Open and close parenthesis, di pay la kumasyak, ngunit di pay la syak kuma. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tamalmalpasen ti panagsarita mi ti cellphone kinina na Sabel. Ti ina ni Gina nga kaopisina aken best friend ko manong. Uy, idi dahi tanga malam. Dandani kami rumuar iti opisina tag alas 5. Maragsakan ta nakapagpas ngayon ni Gina. Impas ngayon ni Lucky. Nga agpadpada nga nakalasat dagiti agina iti paggad manong. Nana, kasta nga rodain. Kita agyaman tayo kinapo Diyos at nakalasat dagiti agina. Ada na po kuyo. Uwen. Ada na po kok ngam awan amana. Ay, hindi naman tana. Idanon dyan to nga rodang ngin Gina ti pakumusta kada kuada nga agina. Ken ibagayo ang maragsakan ta nakalasat da nga agina. Ket bareng numaibaganan doon kada kayo no asino ti talaga nga ama ti anak na. So api kami nga dinakayat nga ibaga kada kayo. Kedori siya nga gayem na. Di na kayat nga ibaga. Kinunak manong nemi tanagsikog abalasang ti gayem ko. Apati dagiti naganak kang kuana ket di na pay maibaga no asino ti ama ti anak na. Para kada kami manong nemi ket misteryo ti panagsikog ni Gina. Wen, misteryo ti panagsikog na ta agpadpada kami nga awan tinubyo na. Sipod idi adda kami iti kolegyo. Aging nga nagturpos kami kadagpadpada kami nga empleyado iti munisipyo iti Solano, Nueva Vizcaya. Manong misteryo talaga. Awan nobyo na, awan mat nobyo. Ya? Ngayon nagsiko din naman ibagano sa sinot ti ama ti anak na. Nagring manen ti cellphone ko manong name ni Robert. Di Kuya Robert. Ti kayong ko nga asawa ti kakaiso na kabsat ko nga ni Ate Helen. Iti tumawtawag. Nga iso dati na magturpos kanya kaniya. Agyanak itisidong da manong name. Sadyayak agnaed. Uwen. Damanang ko kinimanong Robert iti nang pabasa kanya kiti kolegyo. Nagsiddo karak manong. Nga ka mo no apay. Kat agtagtagargar ti imak nga nang sungbat ti tawag manong name ni Kuya Robert. Yes? Kuya? Apay? Kastoon ay manong name ti panakabiglak kan panagsiduker ko. Ti panagdanag ko, hindi baga ni Kuya Robert. Heidi. Kuya, api kasta ti na disgrasya na manang mo. Hala? Na disgrasya ni manang mo nga Helen. Kani Angelo nga kakaiso ng anak mi. Adadot sa ospital. Kumusta damaten, kuya? Check pa mo. Sige, umay kang tutuhan sa ospital. Sige nga, kuya. Diyos ko, opo, naman tinda tagadamag. Nadisgrasya. Sige, agtarong sakto sa ospital. Kinino dawat iti Diyos, kuya, nga sabi ko matamakalasa, nagiti agina.
Sapay ko ma, kuya, sapay ko ma. Engkar kararag ko iti Diyos, banong nabi nga sapay ko mata makalasat na kiti agina. Yaman yan nga nagsaem, manong. Ano yan nga nagladingit? Ano yan nga nagladang? Tasaan nga nakalasat ni Ate Helen isuda kini Angelo? Natay na kiti agina manong nemi ti day ti a disgrasya. Kada malam namin, manunemi kat dagasen ni Ate Helen, ni Angelo iti eskwela da. Kat sigun ka na nakakita iti napasama. Saan kanubat ka napataray ni Ate Helen, iti agsalog da. Ngayong pagamom kanulatan, tasabalin ti turungen ti kotse, nga minaneho ni ate, aging ka nga naitapwak da iti deras, gagpadpada na iti aginangasan, nga naka-helmet, manong. Apig helmet ka kaming kit kutse. Apig helmet ka kit agpadbada. Digito nga naipuruwa. Ket kas na yun, ti panagwalwala, panagsangsangit ni Kuya Rupert manunemi. Nga nadanon ko di ospital. Taadan digiti agina iti morgue manunemi. Saan? Saan nga mundo na ito ay? Saan nga mundo na ito? Saan nga mundo na ito ay? Saan? Dagita manong name iti ulit-ulitan kay bagbaga ni Manong Rupert. Ni mislipod no kuya. Isugaro bang awaten tayo ti kinapod no? Kimapay! Kapay kayo kasano. Aksidente ti napasama kuya. Siguro kad napukawan ti preno ti konse ni ate. Ingim na kanaanan ti asawak ngagmaneho arig na linawas nga ma-check up ti konse na ng apay. Apay. Mamaling nga da ito yung tinekari ko. Apay nga sa apay nga ti asawak ti rumbeng nga matay. Ti asawak nga nakasaysayaan. Nakadungdungo. Kaya nga nairaman ti ubing pahinga anak mi. Ni Angelo nga nakasingsingpet nga ubing. Manulahing titawan ni Angelo. Grade 3 na pahilaing. Apay nga digiti agin natin na skin nga matay. Apay. Bakit why? Hustunan kuya, hustunan. Nakaadado ko man digiti rumbeng nga matay dita. Digiti kriminal, digiti durugista, digiti kurkurakot iti gobyerno, digiti mananakaw, digiti rapist. Mapay nga digiti pa agina. Apay nga digiti pa ipatpatig ko uning agina ti matay. Apay. Oray siyak manong nemi ket dagitamit ti saludsud ko. Apay nga ti kakaisuna kabsat ko ken ti kaanakak ti rumbeng nga matay. Apay manong nemi. Kapilitan nga nagbakasyonak manong nemi taawan ti sabali akang runaan nga mga sikaso iti panakaiman sayag dagiti agina no saan nga siya. Awampet kabagyan mi ditoy. Ken oray ni Kuya Robert. Awang kabagyan na. Sakit ni Kuya Robert manong nemi ket awang mati sabali nga aramidan nan no di aginom iti arak. Awan manong. Di na kano maibturan nga bantayan digiti aginata kasla kano mabriat ti barukong na. Iso nga kayat nan tinakaigam na tanti baso nga daarak na manong. Ano jak pilitanan nga mangan siguradong saanin nga mangan. Kadinton makaadunan tuminom iturog nanton. Kadinton makariing manen manong nemi arak tumanen ti sangwen na. Kakaasyak lang mamagbagaken ko ana. Nga mangpatpatibker ti pakinhakem na. Pasensyakan, Heidi. Pasensyakan ha? Tembes ko mga siyak ti maringkuran ka na kitinasken nga pakaringkuran.
iti panakaiman sayag na kita gina. Yung kastimit na ramidek, isa nga pasensya ka. Kuya, awan ti problema, iti panaganayas ti mansayag damanang kani Angelo. Tadumit na kiti na natulong nga karuba tayo. Kani kiti opisyalis iti barangay tayo. Nga mamon, siya ti problema kay. Nilag amin pakaringguran tapos saan nagbalik ang problema. Babayan naglaing. Samad nga rin mabalin manong. Samad nga rin mabalin ka baybay ang kalatan, kuya. Amom ka di. Ha? Anya, kuya? Amom ka di nga kaya't kumatan ti matay? No, saan sa mga sawan neta, kuya, saan? Tata ka di pala karoon sa serviti biyag kanya, kawanin. Kuya, huwag. Nagpadpada nga awanin di kiti patpatek ko. Awanin ti asawak, awanin ti anak ko. Iso nga umatin ka po na tapnog biyagak pa dito'y lobong. Iso nga kaya't kumatan ti matay. Kaya't kumatan ti matay. Kaya't kumatan ti matay. Ito day tama ng naming bagbagati kayong ko, tsak napupuutan nga inarakop ko isuna. Kuya, inarakop ko ti kayong ko, inarakop ko iti nakairot, kanintultuloy, intultuloy ko ti panangpatibker ko ti pakinakim na. Ngam ulit-ulitan na matlat ang ibaga nga kayat na matan ti matay. Kayat kumatan ti matay. Kayat kumatan ti matay. Kayat kumatan ti matay. Kuya, saan mo ko mga ulit-ulitin nga ibaganay na? Awatan mo ti kinabud no. Awanin ti kiti agina. Kuya. Adu kami nga nabati, kuya. Nga adda pala mangipatpatig ken ka nga mangilalaking ka, kuya. Nga sami akayat nga pati si kakit mapukaw da ka. Laglagi pa yung kuwa ta, kuya. Adu dita di kita mangipatpatig ken ka. Adu kami nga mangipatpatig ken ka, kuya. Nga mawanin ti kapatgan kanyak no saan nga ti asawak ken ti anak ko. Awan ang nagkatipatpatig ko, ang mga ipatpatig kanya, nawandan. Ngem sang kulat nga sinardengan, apinatibker ti pakinakem ti kayong kumano. No labsak ti agsao ket ad-addan nga iso, iti asikasuwek ngem digiti nakamansayag. Sa bagay mano, dagiti nakamansayag ket nataydan, ngem ni kayong ko ket si bibiyag pay. Ket jak kayat nga pati iso na ket matay. Iso nga jak binaybayan mano. Ket iti may katlon nga aldaw, sipod nakamansayag, dagiti agina nakariing manen ni kayong ko. Ket naisaganak metten di taraon nga para ken kuana. Idi rumwar isuna manipod iti CR nga napan nagpaksay ken nagdaramos. Impasango kon ken kuana ti taraon na ken ti kaldo na. Ay di ipag saan nga dagito iti masapul ko. Kuya, saan mo kumamit ng snaban ti taraon, grasya dayta. Masursurong ko nga awatin ti kinapod no. Manon nga aldaw sipod pimusay di kiti agina. Naipeksam nga tamat ten tinalaos ka na dingit mo. Adun nga luwa tinagarobos. Iso nga awatin mo ti kinapod no. No nanaklaka para ken ka. Ngem siyak, ket saan na ini. No kasano ti kinapatig ken ka ti kapsat ko ken ti anak yo. Ket kastamot ti kinapatig ta kanya, kuya. No kasano ti panagladingit mo. Ket kastamot kanya. Ngem masapul nga awaten tan ti kinapud no. Saan nga dagito ti masapul ko. Arak ti masapul ko.
pasangon ka ang tulayang ti arak, no maibos mo nakitin sa ganak ng taraon para king ka. Agkaldo ka, mangan ka. Paborito mo si daan nakitin sa ganak, kuya. Sige, kuya, please. Ano? Sige mo ito, no? Kahit nunas ka nga subuan ka, kataramida, kuya. Sige, subuan ka. Heidi, apay nga naanusan nakakastoy. Ha? Salsalot-sudak no apay nga anusan nakakastoy. Di naglatan pa karingguran ko nakmet. Bye-bye, anak. Kat no mabalin na ko, makit into bigatin, maitabonin di kita gina, tapno awanin ti makaringguran pa. Manong Nemi, nagpintas ko man dito nga gundaway, amang ni baga mismo iti kayong ko, nga idi pa'y laeng kat agayatak ken kuha na itinalimid. Dahil tatipod no, manong, dahil tatiga po no, apay akong boyfriend ko. Na pa nag-crush ko, no. Love ko, ti kayong kumanong na imingim. Saan kong indaw-dawat nga mabalo? Please. Ano yung bagat kasta? Da kayo ngagbuy-buya. Di bagang kasyay. Ako indaw-dawat. Ngim saan kong inaramid, manong. Tamabainak, hindi bagi. Sa mesa. Nakamansayag pa ilang tikapsat ko, manong. Ngim amok, manong nemi, ano agtultuloy tikastoy nga raramidek ken kuhana. Imposible nga dinamadlaw. Baka hindi pa'y laeng met, nga madlaw nan, nga nalimod ako sunarak ti kayong kumanong, kayong. Naalukoy kumitlaeng nga nangan ni kayong kumanong nemi kalpasan na arak manin ti sinangon. Ngayon pa-check manong nemi nga no adu ti makan na, basin met lang ti mainom na. Ken saan nga nalaka mabartek, tinasken kat adakarga ti tiyan na manong. Tapno saan nga madadael. Dimteng ti best friend ko ani Gina kalpasan ti pitong aldaw manon nemi. Nagpadispensar ta italaeng nga imay takasano ket kaan anak na idi tanatay dagiti aginamanong. No addaman laki nga impas ngay ti kayem ko. Addamet ipatpateg ko nga agina nga pimusay manong. Pasensya ka, no itaak lang. No problem. Gina, friend. May magtimay kan, my friend. At akasinublat ko mamagbaga kini kayong ko. Di kumpadrim ko nak. Taanak mo ti bunyag na anghelo. San ka di? Abay na pamaspasamak kang kuwana. Ay, sus, apo. Agbarbartek lang ta. No saan ko pilitan nga makan, pahal mangan. Kat nung kastang umay ka, dito'y balay. Pasarim at katungtong mo. Katungtong mo no ka. Di kuya. Ha? Di gamin? Isungin ka kumaitayan na. Gina, kahit pagbagkaam ko mga kayong ko. Tulungan na nga patib ka ti pakinakam na mabalin. Sige. Ore ka kasaritaan kayo man. Ana? Ore ano kasta nga umay ka dito eh. Agsasalita kami no ka. Kawa na. Tanang aron. Sige. Bahamta. Kasaritak mat ni kayong mo, ni Kuya Robert. Nagtungpal met, tigayam ko manong nemi ket na malagip ko unay. Amanipod idi aggayam kamin kini Gina, ket masansan nga awisek iso na dito'y balay mi. Sikog pala nin manang ko ni Angelo, ket imbaga na idin ni Gina manong nemi nga kung agkumadredan to kini Kuya Robert. Nagpadada manong nemi nga adu di kiti lalaking agar-arem kada kami nga aggayem. Agar-arem kada kami kini Gina, idi adda kang pala ti kolehyo. Nga magpadpadamat nga awan tinagbalin nga nobyo mi. Aging ka nga naggraduar kami, nga kaskas ding awan ti nobyo mi, ngem bigla nga nagsikog ni Gina. Ngay didamagin mi no asun nyo tama ti sikog na, di naman iba ka. Atapan idi ni Gina manunemi, atapan idi ni Gina nga adda nalimod apa naggustok kini Kuya Robert, tagwapo sona, ngem jack inanugot idi manong. Insublat ko kidi nga inyangaw ken kuana,
nga amangan ko nak no iso ni Gina at nalimod na panagayat na iti kayong ko. Hindi naman inanugot manong. Agpadpada nga sa amin inanugot. Ngim siyak ti talaga at din pa nagkursunada kini kayong. Masansanen manong nemi abasta umay ditoy balay ni Gina ket agdiretso iti ayan ni Kuya Robert. Kaya tuloy na magbaga ken kuana. Kaya nagpatibker ti pakinagam na. Kaya sakbay ti tabon, nagsarita kami kinikayong ko. Heidi, Kuya, di mabubus tinalaos sa panagyaman ko kaya ka. Ipag, imbaglagi din dadaka. Kuya, pagrabagang unay, teraramidek, laglagipem, kabsat ko, kensyak ti arig na. Ti kabsat ko ni manang ko, kensyak ti arig na gmemesa. Di ngamin? Ala, ni bakit mo, kensyak, arig na gmemesa. Sabagay, kaya nagdakil ti utang ko na imbaga nakim kuya. Keng ka, awan ti kang runahan nga nang saranay kada kami ngagkabsat, idi naulila kami ni ti ama kinina, no saan nga sika? Malagip mo ti istorya? Gabuti patpatig ko ni manang mo. Isong idi kasapulan nyo ti tulong da kayo ngagkabsat, siyak din ang tulong da kayo. Gabuti patpatig ko ni manang mo. Ni manang mo. Tinulungan pa iso nga. Iso nga nakapagturpos. Nag-asawa kayo. Nagbalay kayo. Kad nakidannaak ka na kayo. Kad na kayo kinimanang tinangituloy ng pabasa kanya. Iso nga dakil ti utang ko kada kayo, kuya. Gabuti no, asino ti patpatig ko. Napatigman kanya. Heidi? Ha? Ipatpatig na, kuya? Napatig ka kanyak. Napatig ka met unay kanyak, kuya. Amok. Kadagamanak. Agamanak. Kada kayo. Best friend. Ni Gina. Tada kayo ti kang runa na mamagbaga. Ken mangpatpatib karitirik na. Agyamanak kada kayo. Ngagkayem. Manong Nemi, dandali ko la saludsudin no, kasano nga panangipate. Dandali kleba ka, kuya, itatanatayin ni Manang, tila mabaling nga siyak kuman. No, yung saan ko inaramin, mabainak mo tinaw. Agpadpada kami nga nagsublin, kini Kuya Robert, iti trabaho mi kalpasan, ti makabulan, sipud na tayo di kita gina. Naalas ko mga panunuten, ti panagdan nami kinikayong iti may mesa abalay, tawang nga roden ti kadwami. Yung para kanyak manong, ket magustuwak, maragsaka na, sakitan di kang runang agserbi kinikayong ko. Inaramid ko met manong na imi ti rombeng, ti panagserbik, apa ng taripatok iti kayong ko. Analimit ngayon patpatig ko. Heidi, ipag. Kuya, no kasano ti kinagagat mo idi, aliptak mo iti si bibiyag pailayang dadimanang mo. Mas paita. Kasla di inspirasyon mo ngagtrabaho, Heidi. Siyempre kuya, ada inspirasyon ko titunggal tao. Ada inspirasyon itunggal tao. Iso nga kayat natin naragsak nagbihag. Naragsak ka? Naragsak ko tikserbi kay ka, kuya. Heidi. Ada ka dinaskin nga kasi naay mo, kuya? Kumakit. Kas iti dati. Ngasal lang sikatis. Ngasal lang sikaken siyak tagsango nga mamigat. Iti tunggal bigat. Kadwa to kumahanda kita gina. Tikapsat ko ken tikanagam.
Ti asawak ken ti anak mi. May liwliwag mo tumad lang ti amin kuya. Ikupin mo ti napalabas. Ti panunutem ket ti agdamakin ti pasakbayan. Sa bagay, ti awan ket awanen. Nga madakasukat na, di ba? That's right, kuya. Correct ka dyan. Ti awan ket awanen. Tama. Ngem, adda kasukat na. Maragsakan na kita itangan ng kukeng ka, kuya. No, awanen de dimanan ko. Adda akmet. Di ba ngayon? Ah, adda akmet nga. Adda ka nga mangistimar ka kada kiti trabaho ti nagtibalay. Ken mangistimar kada kiti kasapulak. Kasta ka di? Una. Adda nga mangistimar. Mga sikaso ken ka, kuya. Iring basta nga roten ti bangan ket ne. Baka maladaw ta nga sumrek ti opisina. Sige kuya. Mangantan. Diyos ko, di na ata maawatan. Yaw-awan naman ti saritaan, mano. Iti opisina mi, manong nemi, ket kan tiawan dak dagiti ko opisina. Ket kunadang isumit lagayam nga awampay tinubyo, taur-urayek ang mabalo ni kayong ko. Saan ka no adakes? Ngem, urayam mi kanumot pa lang ang makatawen sakbay nga aramiden mi. Dati amuda ngamin manong, ket kakaida kamin kini kuya. Nagbayat ko man kastangim sammet. Sammet. Kaya didi, tagsublin ni Gina at opisina mi, manong nemi, saan kun ngin limit kang kuwana, tipud nung arik nakiti kayong ko. Ita, taawanin ti kapsat ko. Gina, itaman nga saludsudam? No, ada na limit pa na kayat ko, iti kayong ko. Ha? Malagip mo, friend, dinamag mo iti kanyak. No, ada na limit na parang crush ko kay Kuya Robert, di ba? Kadyak idi inanugot keng ka. Ngem ita, sana kon nga makapaglibak keng ka. Anuguto kon. Uhin, idi pay laeng agayatak kini Kuya Robert. Kit itatawanan ni manang ko. Saan nga dakes no na kami maten, di ba? Da kami maten kini Kuya Robert. Manong name iti pakasda awak ket kasla mapilpilit dagiti panag-response ni Gina kadagiti bagbagak. Ken no isu ti irugik nga topiko mi ket madlaw ko nga kasla kayat nang ibaliw ti saritaan mi. Ne, apay nga ta? Ay la. Di na kaya na pagsaritaan mi ti may panggap iti panagkursunada iti kayong ko. Nga dakalitan ti tiyansak, nga kami maten. Nga mapay nga ta. Kadagiti dimteng pay nga panawen manong na masansan nga maladaw nga agawid ni kuya. Ket gagangamit lang nga pagsalutsudak ano apay nga maladladaw nga agawid. Kuya, ala ka. Apay maladladaw ka maten nga agawid. Matandanakan ka. Mangurure ka. Maturo ka latanukan. Yan tangay. At damat bukod mo nga tulbag. Ana? Maturo ka latanukan. Anak ko nga ororayen. Ulit at damat bukod ko nga tulbag ko na. Kagurunan ti amin, mga kalatanukan. Tsak mit lang arot makaturog na awang ka. Nga mapasangpet ko, kuya. Siyempre, pampanunutek ti kasasaad mo. Pilitam ti maturog. Dinakpakadanakan, taandak mo tinasiyat ka kasasaad. Itinasiyat ka sidong. Ano? Ano di ko naman, kuya? Di ko nak, addaak itinasiyat ka kasasaad. Itinasiyat nga sidong. Alo? Nasayat nga sidong? Ako pa makatawan na di manang, kuya. Allah, kuya ka. Amok. Ngam dandanin. Ada ka din nasarakam nga kasukat na, kuya. Ay. Sino? Mabalik ko ka din nga mamon na sino tinasaraka mo nga kasukat di manang? Ay di. Oh,
Apig sangit ka. Awan ko ya. Sa nga balen no, di mo ibagan no asin no. Siyempre, maamak tumatlaik. Hay di sang kang agsangit akasta. Si kamad lang tinag ko na. Di ba? Nga anya ko ya. Nga no adda mapukaw, adda mat kasukat na. Sang ka di? Wen, awanin di manang ko, katrubeng laeng nga manghala kat kasukat na ang asin no. Kinapay nga, kaping nga niya. Manihid ka, kuya. Ha? Imposible nga sa mga madlaw. Imposible. Heidi, I'm so sorry. Sorry talaga. Sorry. Sorry? Inulit-ulit ni Kuya manong name di pa nagsorry na. Sorry la, sorry. Di naman ituloy do apay ngagsusuri. Sorry, tas ang nasyak ti kayat na kasukat na dimanang ko kasta. Apay nga nangalapalad sa bali. Apay nga di pala siyak. Apay nga isupay no sinuman deta. Di pala siyak kuma. Apay. Ket pinanawaklatan manong nemi ti kayong ko ket sembre kak irisalad ko ket ituyen ngayon tuloy ko tinagsangit. Apay mo ito gusto eh. Apay nga isupay. No sinuday ita nga tao. Di pala siya kuma. Apay nga gusto eh. Hala. Sangit ak. Maladladingit na kapot ipupusay, di maanang ko. Kenti ka na kak. Itilikodan deta nga nadingit kat ada nagungar nga ragsak iti kaon kak. Tati amok kat siyak ti alaen. Siyak ti ayaten ni kuya. Kasukat ti kapsat ko. Nga mapay nga saan nga siyak. Saan nga siyak gayam. Kat nakasaksakit. Nasaksakit gayam. Nasaksakit manin. Uwen. Nasaksakit manin ti mariknak. No nasakit para kanyak ti panakapukaw ko iti kapsat ko ken ti kanakak nasaksakit nga amang ti mariknak ti panakapukaw ko ken ti kayong ko. Kayong di mo lam mo nga hindi pailaeng nga ipatpatag ka ket itatawa na waya ka manen apay nga saga siyak ti ayatem. Apay nga isupay do sinuman deta di paila ko masyak siyak la kumaan apay saan nga siyak. No saan nga siyak asin no nga rod kayong asin no. Iti opisina manong namin Jack mailingad ti kinalidayo ko karig iti ka opisina ak ng runa kini Gina. Ket kan dak manen manong. Amuda ka no apay nga nalidayak. Ha? Mapatangan da ka no apay nga nalidayak. Waka ka no imbes nga siyak ti alaen ni kayong ko, nga kasukat ti kapsat ko, ngem saan met, tadamat sa bali. Di nga min, Gina? Niyapin nga sa ti pagsalutsudan nyo. Kat gayem mo na ti pagsalutsudan nyo. Hanggang di kasya, dati kasangit ti kalidliday ng gayem mo. Aya, di ba Heidi? Oo, kasi di mo mangi. Manilidayang ka, gabuta, saan samat nga sikat alaen ni kayong mga kasukat ni manang mo. Tada sa bali, di ba? Di ka men? Saan kong inamin manong? Talaybag ba kayo? Ngayon, nilaeng Gina manong name iti ng amina. May tinapangkam nagberienda. Ano namin ti problema, friend? Dinamag na. Nuwan na di atap. Dikiti ko pisanahan tayo. Nga kapo na kitpud mo. Nga
Nga dang kasukat ni manang ko. Ngayon sana siya. Sino nga ron? Di na matibaga. Sino? Awang ka rin natapam? Awan eh. Kitsi ka, Gina. Ang damom? Siyempre, umumay kamit sa Jabaledi, hindi na kamansayag ni manang ko. Agdara-diretso ka no ka itiyan ni Kuya. Ni Kayong ko no kasta nga. Umay ka, mapapagbaga ni Suna. Awang ka rin di baga anakin ka? Nasakit my friend eh. Ipatpatig ko ni Kuya Robert, mangnamnamaak, ngayon sa ambot nga siyak, adamot sa bali, di naman ibaga no sino. Ngayon sa bagay, maamuak to. Ket amok, ano kasta, nga malado nga agkawid, at da isunay ti sidong da nga babae, no sinuman deta nga babae. Kaslaawang met ti amo ni Gina nga ibaga kaniya kadagita nga ibagbaga ken kuha naman. Kuha lang nga kuha. Akas laad na kayat ng ibaga. Ngayon di namat may tuloy nga ibaga. Takwamit lang nga kuha. Idi may sa nga malem nga panagawid ko kuman ijabalay imbabawik ti dagdiretso. Tawang met ti madanong ko ijay. At ang maladlado mo takang kanayon nagawid ni Kayong ko. Bigla nga malagip ko manong nemi, timapan, sumarungkar, iti ayan da Gina. Tanabayagan di tinaudi, nga pa nakakita kinilaki nga anak na. Ti makadakis manong. Ito, makadano na ako niti sangot ti balayda. Mabigbig ko manong nemi, tinakaparking ako sa ti balay da Gina. Kotse ni Kuya Robert? Kotse ni Kuya Robert? At dito'y ni Kayong ko? Api nga ta? Manong nemi, sa anak ko nga nagpatuloy pa eh. Nasungbatanin manong nemi ti saludsod ko. Kasla mo ko no apay nga adda idjay ni Kuya Robert. Ket mariknak ngagpanaas ti barokong ko ag sagit ti riknak agot-ot ti pusok. Amokon. Ni Gina, a best friend ko. Naganak abalasang ti kasukat de di manang ko iti puso ken biag ni Kayong ko. Ni Gina! Kaya maguri ka. Nabayag ka rin ti relasyon da? Iso ka di ti ama ni Laki ni Kayong ko. Ay, dagiti animal. Dagiti manglilipot. Si bibiyag pala di mahanang ko idi maping iso. Abi nga sa nga siya. Kabalay nakpay idi ni Kayong. Kabalay ko pa ni Kayong ko. Tanaganak ko rin di balay na. Sumat lang. At natikit kong daway nga umyan ni Gina Ijay. Kit Allah. Na daytoy ti saludsod ko, idi tamauray ko ang sumangpet ni Kayong kumanong. Kayong, apay ng iso. Apay nga saan siya kuma. Apay nga jagayem ko. Apay nga saan nga siya Kayong. Apay nga iso. Asaan ka nga sikat? Gada ka dito kayo mga mon, Heidi? Tsak pulos inhatap ti gayem kong iso, kuya. Ngamitay makitak ti kotse, miti sangot ti balayda, itinak ko masumarongkar, kadakwa na mukod nga iso. Mapay. Gabutay so ti patpatek ko.
ni Gina ti patpateg ko. Nga kasukat ni manang mo. Kaano pa kuya? Hindi awanan ni manang mo. Kahit mo aswit, iso ti rugi na, idinatay ni manang ko. Ni maping iso, nakaadayo tayo na, idinto tadakla dito'y kuya. Ape, siya nga siyak kumati ng ibaw ingam, ti ba nagayat mo? Awan, sabali ka na kami kinig ate. Idinto tamom, idi pailaing nga patpatay ka nga dahil tatirason no, apay nga sana ka nandaan tinubyo, kuya. Kastamit ko na ni Gina, Heidi. Ha? Kuna na nga niya. Nga hindi pailaing nga patpatignak ni Gina. Iso nga di pulos nga nandaan tinubyo. Ngam na ganak abalasan ni Gina, kuya. Idinto tasyak kay Virgina. Nga buta siyak ti ama, ti anak na. Hala? Kahit mo sawin? At ay relasyon yun? Hindi si bibiyag pa lang ni ate? Sika ti aman. Ti anak ni Gina, sika. Una hindi. At inatandarak nga party nga damit iso na. At napasamak mi, gabot ti pa nakabartek mi, ngagpadpada. Kadsakbay nga, nagpas nga ni Gina. Nagpudno akon ka ni manang mo. Nagpakawanak. Ket pinakawanak. Saan? Saan nga pudno na ito, kuya? Saan nga pudno na ito? Saan? Iso nga pakawanak matken ka, ipag. Pakawanan nak, tasaan nga sikat ipinili ti pusok. Pakawanan nak. Saan nasakit, kuya? Lakasagsagin. Nasakit nga agpaiso manong naming ang marumbing launay nga awatek ti kinapudno nga saan nga para kaniyak ni Robert. No tiket para kanidimanan ko ken para itigayem ko. Manong naming, awan tinaramid ako. Sige. Go ahead, ag-asawa kayo. Taan nga ron. Saan ba siyak ti kayat mo kayong? Iti agdama manong nami kadagdandanan da Robert kani Gina iti balay a pinanawak. Ta, agkas kasera akon. Alangan met nga dakto agdakpal lang sa dyan mo. Di nakalalas nga ron. Ngaging ka kanagitoy manong nami kat balasa nga pailaeng itatawin kon nga 32 ubing kabay. Ngajak tula amon inton ka anong agsabat ti dalan mi iti lalaki nga naikari apara kanyak. Ket kang kanayon kong idawdawat nga sabi ko ma tadumteng tukuman ti pasyat ti bihag ko nga agsabaten ti dalan mi ti lalaki nga naikari para kanyak. Kadagbalin ko agbalin to kuma nga naragsak ti bangunan mi a pamilya. Sapay ko ma. Manong, isot gabo na nga nagsurat akin ka, ta may basat pakasalita. Marmaring no, babaen ti panakaibasat ti pakasalita. Kat na kita agbuy-buya, at damay sa kadakwada nga naikari para kanya. Manong sapay ko ma. Dahil nga ron, ti makabuklan, ti paset, ti biyag ko, pagkasalita nga sila hindi kalmalayang napasamak, adyak tupulos malipatan. Kadagyaman ang unay ti anos mo, manong naming nga nang ibasa, at sabi ko ma, damat may damatik nga adal, lilo akin pagsarabingan ti biyag, kadagitipadak, nga nakipag idikal man laing nga programa. Toy nga radagyaman nga pagayam mo, Heidi, iti Solano, Nueva Vizcaya, nga kang kanayod nga ang buy-buya kang ka.